Pini Jangmipo niphai pho arni Karbi People's Hall Taralangso pathu aklam along ingdeng nerkep Karbi Anglong Rong Asar Amei mahang kethek arani mesen pen ketalon pon. Jaimek ateng pen adap porphai throksi apor pen Karbi anim aron atang pen karkli kaphejo asai angdeng dengponsi aphi thu karlitang atum aphan kachikimo lapen KRAAA alama tame meiphu Ramsing Terang pensi ingthur ponlo. Labangso aphi rat ameipi pedo ponsi alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi KARAA asong keklem kedam along jakong kimi kipidunji aphan aning pathedun. Ili Karbi akhei pen chenglok Karbi Anglong arlo kedo kheiso atum methang arong along bisar kindar aron mate customary law aron ateng pen rong rup kachelang thek pameji aphan pura mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen bang kethom sarkari gaonbura atum aphan hok alo pipajir pon. Pherangke athengno along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon ateng ke KARAA asong atum neliphan kachiningri along nangkapajirdun atheng Traditional Village Council seng nangji pu nangkejong pon along Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengpon bomlo. Lapen KARAA asong ningkan isek amei kebiji aphan nangcherap nangchetodun nangji pu kejong pon along tame cherap chetodunpo. Lapen chingvai chingsai hem lapen longle nangji pu pinpur alo along nangkejongdun ateng pejo pejo pen pachun ponpo pusi ningje. Karbi Anglong Rong Asar Amei atum dak kevang. Lasi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum si pinpur nangpi do. Alangtum Traditional Village Council seng nangji pu. Laso abang ke nelitum ta klem bikbomlo, laso asai angdeng. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan isek alangtum laso katalonji aphan tangka poisa nangthik pon nangji pulo, la tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho tangka pen pining pen kethap pon-ikpo. Lapen longle nangji pulo, lapen longle tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kipi ponji aphansi nelitum bor-i ponpo. Lapen ke dak latum kachingvai chingsaiji aphan, mei meeting kedoji aphan, laso aphan tame hem nangkim pi nangji Rong Asar Amei pulo. Lasi local MAC pen chingvai pensi alangtum ta ephongvet ke un-edetji, seta laso angbong keklem ponji aphan nelitum bor-i pon. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC Chairman kedo-an lapen KARAA asong along klembang kedo-an atum chetongdunsi ingdeng nerkep KARAA amahang kethek arani katalon mesen pen pechun pon. Lasi pini abang ke dak labangso ameipi along abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei atum, ladak Karbi pen chenglok Dimasa kaprek kaprek arong asar atum anta do-etlo. Lasi ahok ahak abang ke pini Sixth Schedule aron ateng pen, Karbi Anglong Autonomous Council kachari aron alo ateng pen rong rup, pangri pangdon, bisar kidar, labangso aphan arong tin sitame bisar ahong nangkipi nangji pu kachohang pon pado ponlo. Lapente pini abang ke bang kethom aphan sorkari borgomra atum aphan appointment letter, ilitum pini Karbi Anglong kachari pon ning kachethenei lapen ini kachingsamnei Doctor Tuliram Ronghang CEM sir akehai atum lapen Team Karbi Anglong atum alanglitum vang pensi mei along nangchetongdunlo. News report, Karbi Anglong Live.